Iki duduk masalah fadilah salat kok utamaane salat iso ngilingne iso nduduhne amokmu barangmu sing ilang bukan. Kon lek salat sampeyan lebih fokus mikir niku. Duduk mikir salate, mikir liyane salat niku lho. Tas Allahu Akbar. Walah ning kono kontak mau kelingan. Alaika sallallahu Muhammad. Wa alaika bil mubadarati bis salati awwalal waqti. Bihaitsu la yu'adzinul mu'adzinu likulli maktubatin illa waqad napa niki waqad tawadda'ta wa hadarta fil masjid fa illam taf'al dzalik fala aqalla min an ta'khudha fil isti'dad li shalah min hini tasma'u al adzan. Wa alaika lan tepono sapa sira bil mubadarati kelawan age-age mensegerakan diri bisolati kelawan salat awalal wakti ing dalem kawitani waktu bihaitsu la yu'adzinu kelawan sekirane ora adzan sapa al muadzinu wong kang adzan likulli maktubatin krana saben-saben salat maktubah illa waqad tawadda'ta kejaba hale temen-temen wis wudu sapa sira wa hadarta lan wis hadir ta teka sapa sira fil masjidi ing dalem masjid fa illam taf'al mongko lamun orang lakoni sapa sira zalika ing mengkono-mengkono qad tawadda'ta wa hadarta fil masjid lenda iso fala aqalla mongko ora ana kang luwih saithik min anta khudha tinimbang yen to ngalap sapa sira fil isti'dadi ing dalem cecawis utawa persiapan lis sholati kanggo salat min hini tasma'u saking sekirane krungu sapa sira al adzana ing adzan. Hendaklah kamu mensegerakan diri menjalankan salat di awal waktu. Nggih. Yaitu yang sekiranya pada saat muadzin sudah mengumandangkan azan itu sampeyan sudah dalam kondisi berwudu dan sudah hadir di masjid. Ngoten. Lek mboten saged maka paling tidak saora-orane bar adzan cengkling sampeyan wis mulai langsung melakukan persiapan-persiapan untuk sholat. Nanti orang ngenteni kenteng baru jeding. Ini sing ndak bener itu. Jadi kudune paling ora bar adzan iku wis langsung persiapan untuk sholat. Ndang nang jeding, ndang wudu, ndang budal ning masjid, ndang budal ning musala, salat ning musala saumpamane. Sing luwih apik saurunge adzan kita sudah siap. Nggih, bahkan sing lebih baik lagi yang seperti kita kemarin sampaikan, sebelum adzan kita sudah standby ning gene masjid. Jadi ngurungone azan itu sudah di dalam masjid. Lah niki sangat ideal lek azane nggih ning masjid niku dilakukan di awal waktu. Nah, lek azane di akhir waktu ya repot. Artinya yo meskipun azan sampean wis siap, lek azan asar sok sampean biasane jam 4 lebih 10 menit yo panggah ndak iso awal waktu ngoten nggih. Yus, apalagi gitu, saya lewis adzani jam 4 asar gitu kan seumpamanya. Saya lewis adzani akhir ngono kok pada saat adzan kita masih belum siap, sik durung adus, durung opo. Kuwi ku jan ora patek enek hero ya ora patek ngreken banjin koyok-koyok ning gene tanggung jawab panggilan utawa salat niku wau. Dadi wis salai sudah sulit napa nggih untuk mencari di awal waktu krono memang azannya agak akhir wis sebegitu akhirnya kok kita azan dikumandangkan kok sik durung siap-siap kok sik durung toto-toto bahkan durung adus durung ngopo niku wis nemen kebajute nggih. Waqat qala lan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam afdalu pundi niki fadlu awalil waqti ala akhirih kafat lil akhirati ala dunya. Wah kaya ngono nggih. Masyaallah.
Fadlu awalil waktu utawi keutamaane awal waktu ala akhirihi ngalahaken ing ngatasé akhir waktu iku kafadlil akhirati kaya keutamaane akhirat ala dunya ngalahaken ing ngatasé donya. Kanjeng Nabi sampai ngendika ngoten, di sampeyan salat di awal waktu dibandingkan sholat di akhir waktu niku selisih keutamaannya bagaikan keutamaan akhirat dibandingkan dunia. Di sampean sholat di awal waktu niku wis bagaikan akhirat, di akhir waktu koyo dunia. Gen apa-apa nih jauh saat-adoe. Ya adoh saat-adoe bandingan semacam itu. Jadi weman-eman saja nih sholat kok di akhir waktu niku. Makanya neng waktu-waktu sholat niku ada waktu ikhtiar, ada waktu jawas, ada waktu karohah di beberapa sholat niku. Contohnya kayak waktu asar itu punya waktu, ada waktu ikhtiar, ada waktu jawas, ada waktu karohah, ada waktu tahrim. Ya, ngeten. Jadi paling ora kita sholatnya yang nenggene waktu ikhtiar itu, waktu yang masih utama niku. Di awal waktu niku wau. Ngoten. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, awalul waqti ridwanullah wa akhiruhu afwullah wa alaika qoma. Awalul waktu ta kawitane waktu iku ridwanullahi iku karidonane Gusti Allah. Wa akhiruhu lan utawi akhire waktu iku afwullahi iku ngapurane Gusti Allah. Jadi awal waktu itulah letaknya keriduan Allah, akhir waktu itu pengapurane Gusti Allah. Artinya ini, artinya lek jene awake dhewe salat itu betul-betul kepengin golek ridhone Gusti Allah, ya kudune ning awal waktu. Kok awake dhewe salat di akhir waktu, ya oleh-oleh ae, tapi itu bentuk kemurahane Gusti Allah bisa. Ngoten lagi. Artinya diizinkannya kita sholat di akhir waktu itu, itu krono apa ya? Krono toleransi ini Gusti Allah kepada kita. Ngoten lagi. Ini perhatikan iki dirasakne tenan. Rasane betul. Dadi krono oleh niku krono saking toleline Gusti Allah kepada kita. Saking toleransinya Allah kepada kita. Wis gak apa-apa wis awakmu ning akhir-akhir iki. Nggih, sing penting ora sampai metu waktune lho. Kaya ngono kuwi lho, coba. Ya, jadi kan betapa yus itu tadi lek awake dhewe ngaku golek ridho Gusti Allah kok ndak patek pantes gitu lek salate akhir gak istiqomah masalah. Istiqomah ning akhir masalahnya di situ. Istiqomah ning awal terus kadang-kadang krono apa ada halangan tertentu ndak iso di awal di akhir itu sih pantes sih sesuai dengan konsep niki, konsep bahwa golek ridhoni Allah yang awal waktu lek ning akhir itu sebagai toleransinya Allah yang masih diberikan kepada kita. Tapi lek istiqomah ning akhir iki sing repot. Titik wa alaika lan tepono sapa sira. Jadi sekali lagi kalau di tempat kita memang kebiasaane jamaah ning masjid-masjid niku memang rada akhir, yo salah wis akhir kita jangan lebih akhir lagi. Nggih, ngoten kok. Ning azane wis didekekne rada mbuli, asar rada akhir, nggih, zuhur rada awan nemen. Dan begitu juga subuh saumpamane isya saumpamane ngono kok sik keri, ya itu yo kebacut seharusnya gitu. Wa alaika lan tepono sapa sira bil muhafadzati kelawan ngreksa ala sunani ing ngatasé pira-pira sunnah ar-ratibati kang ngiling-ngilingi utawa kang menyertai terus rawatib kena lah to ratibah allati rupane sunan ar-ratibah arsada kang wis nuduhaken ka ing sira apa asyar usara ila fi'liha maring lakoni sunan ar-ratibah qoblal maktubati ing dalem sadurunge pira-pira salat fardhu wa ba'daha lan ing dalem sakwuse maktubah. Dan di samping kita dianjurkan sekali untuk menjaga sholat untuk selalu dilaksanakan di awal waktu. Juga kita sangat-sangat dianjurkan untuk menjaga. Menjaga niku artinya yang menjalankan sholat-sholat yang terletak di sekitar sholat maktubah. Artinya sholat rawatib, qobliyah, ba'diyah yang oleh syarak memang sudah ditunjukkan melakukannya niku.
Artinya wis enek riwayate, wis enek tasreknya, wis disyariatkan untuk dilakukan qobliyah zuhur, ba'diyah zuhur, sak pitunggalane. Kuwi yo upayakan untuk terus dijaga dan dilaksanakan. Qobliyah zuhur 4 rakaat, 2 rakaat muakkad, 2 rakaatnya ghairul muakkad. Ba'da zuhur nggih ngoten, 4 rakaat, yang 2 rakaat muakkad, yang 2 rakaat lainnya niku ghairul muakkad. Qoblal asar 4 rakaat, yang keempat-empatnya ghairul muakkad. Qoblal maghrib lek nutut waktune ya nek apa-apa ghairul muakkad. Ba'dal maghrib 2 rakaat muakkad. Qobla isya nggih ngoten lek nutut waktune, artinya nutut waktune bar adzan enek waktu sebelum jamaah didirikan untuk qobliyah isya nggih disunahkan qobliyah isya 2 rakaat tapi ghairul muakkad. Ba'diyatal isya atau sakwise salat isya 2 rakaat niku muakkad. Qobla subuh niku 2 rakaat muakkad. Niku nggih dilakoni. Wahdhar lan wedya sapa sira anta tasahala ngono ya. Hah? Tak isi tok apa loro? Hah? Ing yen to gegampang sapa sira bitar kisain kelawan ninggalaken suwiji-wiji minha saking sunan ar-ratibah. Jadi jangan sampai kita sampeyan kalian semua meremehkan, gegampang, menganggap enteng gitu dengan begitu mudahnya meninggalkan sholat sunnah rawatib itu. Ojo. Wamalan wamalan utawi perkara fata kang pot apa maka ing sira minha saking sunan ar-ratibah li udzrin krana anane udzur fabadir mongko agi-agi mongko iku agi-agi sapa sira biqadaihi kelawan ngodoi ma. Dan seumpamanya ada satu sholat rawatib, sholat sunnah rotibah tadi yang entah karena udzur apa kemudian sampeyan tidak bisa menjalankannya, maka segeralah untuk mengqadainya di waktu yang lain. Walaupun sering saya sampaikan untuk sholat qobliyah niku dilaksanakan setelah sholat fardhu niku mboten napa-napa dan itu bukan qadha sian, niku sik termasuk ada. Qobliyah zuhur krana mboten nutut selak jamaah sampeyan dadak qobliyah ojo. Langsung mawon jamaah mangke qobliyah zuhuri dilakoni sakwise salat zuhur. Niku tasik bukan qadha niku sik ada. Krana waktune salat qobliyah niku dimulai sejak masuknya waktu salat fardu tersebut sampai keluarnya waktunya salat fardu, bukan sampai salat fardu. Nah, lek waktune salat sunnah ba'diyah niku mulai setelah salat fardu sampai habisnya waktu salat fardu. Ngoten. Titik wa alaika lan tepono sapa sira bil khusyu'i kelawan khusyuk fi sholatika ing dalam salat sira wa huduril qalbi lan kelawan hadire ati. Jadi salat itu upayakan untuk khusyuk. Nggih, khusyuk di dalam salat. Khusyuk niku nggih tenang. Nggih, khusyuk niku nggih tenang di dalam salat, tenang zahir, tenang batin. Dan hadirnya hati. Artinya hadirnya hati itu apa? Hatinya ikut salat. Hatinya ikut sholat, bukan kok anggota zahirnya sing sholat sujud rukuk maca Fatihah tapi atine gembrambyang mboten. Jadi hudurul qalbi niku napa? Nggih pas wayahe hati atau lisan kita baca Fatihah, hati kita ngangen-ngangen maknane Fatihah. Zahir tubuh kita nglakoni rukuk, hati kita yo ngangen-ngangen kondisi rukuk utawa melu rukuk tenggene Gusti Allah. Melu maca tasbih mensucikan Gusti Allah dan begitu seterusnya. Niku hudurul qalbi niku maksudnya ngoten. Wa tahsini al-qiyami wa tahsinil qiyami lan bagusaken jumenengi. Artinya menjalankannya dengan kondisi sebaik mungkin. Berdirinya sebaik mungkin, jangan asal. Artinya tumak ninahnya kudu dijogo betul. Nggih, ojo sampai gor saknyuk. Nah, ngoten. Watartilil qiraati lan nartilaken bacaane. Nanti tartil niku yo alon-alon, nggih alon-alon dengan membaca qiraahnya dengan pelan, dengan baik dan benar. Ngoten. Wa tadabburiha lan ngangen-ngangen qiraah. Semangkane sampeyan salat sunnah 4 rakaat. Nggih dengan cepet, bacaane cepet, gerakane cepet
dibandingnya sholat sunnah 2 rakaat sing alon-alon, bacaannya pelan-pelan diangen-angen, nggih, gerakannya pelan-pelan, itu luwih utama sholat sunnah 2 rakaat daripada 4 rakaat tapi cepet-cepetan. Nggih, apalagi lek mboten khusyuk, ngoten padha-padha mboten khusyuk wis umpamane sing 2 rakaat kok alon-alon dengan tenang gitu ya, dengan berusaha meresapi kandungan bacaan yang dibaca di dalamnya. Dibanding nih 4 rakaat bahkan 8 rakaat sampean sholat duha 2 rakaat tapi anteng tenang dengan khusyuk gitu, alon-alon. Niku luwih utama dibanding ini sampean sholat 8 rakaat duha tapi mboten diangen-angen blas. Gur cepet-cepetan krono ngejar target 8 rakaat, 12 rakaat ngoten niku. Wasujud wa itmamir ruku ilan nyempurnaaken ruku'e. Rukuknya disempurnakan, jangan asal sah. Nggih, jangan asal sah. Tapi disempurnakan. Bagaimana kayak rukuk sempurna akmalu rukuk piye kae. Nggih kitab fikih niku yang dibaca seberapa. Nah, niku ngoten. Wasujudi lan sujud yo disempurnakne, jangan asal sah. Sekali lagi penting sah ngoten ojo, tapi disempurnakne wis minimal lek sampean ngimami to jamaah minimal aqallul kamal. Nggih, minimalnya kesempurnaan, jangan asal sah. Ngoten nggih. Yo aja njepe sing paling sempurna. Lek dadi imam. Nggih, lek dadi imam ya aja njepik sing paling sempurna. Ya contohnya yang sering saya sampaikan, maca tasbih ning ngene rukuk, ning ngene sujud ya paling ora ya ping 3 lah. Nggih, ping 3 subhana rabbiyal azim wa bihamdih to subhana rabbiyal a'la bihamdihnya niku minimal diwaca ping 3 karena itu aqallul kamal. Ojo gur maca subhanallah tok sanyuk sing ngadeg ya kenemenen gitu. Kaya sawake dhewe jan ora betah blas ning jero salat niku. Ngoten. Kudu dilatih ngoten niku. Tapi ojo nggawe sing apa jenenge paling sempurna sampai 11 kali subhana rabbiyal azim wa bihamdinya. Yo kesuwen kok kasihan makmumnya. Tapi lek salat dhewe, salat sunnah sendiri silahkan wis diperpanjang. Wa alaika bundi wau wasailil arkani lan sekerene pira-pira rukun. Jadi menyempurnakan rukun-rukunnya salat semuanya. Wal muhafadzati lan ngrekso ala sunani ing atase pira-pira sunah. Sunah-sunah di dalam salat. Wal adabi lan pira-pira tata krama. Allati rupane adab pundi niku? Nadaba kang isgawe lakon utawa sunah ka ing sira apa asyar'u apa syarak ilal amali maring ngamalaken biha kelawan sunnah wal adab fi sholatika ing dalam salat sira. Jadi di samping jogo menyempurnakan rukun-rukun yang ada, juga diupayakan nggih menjaga dan melaksanakan apa jenenge sunah-sunah di dalam salat, adab-adabe wong salat, tata kramane salat sing wis memang dicontohne oleh syariat, ditugasne utawa diperintahkan sunnah oleh syariat niku ya dilakoni. Wal itirazi lan ngrekso amma saking perkara. Wahtirazi lan ngrekso wal ihtirazi lan ngrekso amma saking perkara yujibu kang nekaaken apa simah. Nakson ing kurang fis sholati ing dalam sholati. Au yafutu utawa apa jenenge nggih pot bihi sebab ma apa wujudul kamali apa wujudi kesempurnaan. Fa innaka mongko setuhune sira iku idza fa'alta ing dalem nalikane nglakoni sapa sira zalika ing mengkunu-mengkunu napa jenenge nggih yes ma gak kemarin. Jadi dalam sholat juga apa namanya tadi jaga dirimu dari hal-hal yang mendatangkan kekurangan, artinya nilai min sholatnya sampeyan atau yang bisa menghilangkan kesempurnaan sholatnya sampeyan. Itu kudu dihindari hal-hal apapun wis. Nggih, kesusu sholatnya terlalu cepet, nggih tanpa ngangen-angen blas sampai tumak ninai barang ndak patek genah, enek tumak ninah apa ora kebacut kenemenen. Padahal di adabnya sholat itu kan wonten nggih akhlak atau kesusahan sholat antara Fatihah, antara apa nggih takbir dengan doa iftitah dipisah dengan saktah, berhenti sejenak, antara doa iftitah dengan ta'awud berhenti sejenak,
antara doa ta'awud dengan Fatihah berhenti sejenak. Dadi imam mari amin niko berhenti rodok suwi sing sekirane makmume iso marekne Fatihah sebelum sampean atau imam niku memulai membaca surah setelahnya. Diajak cowo cepetan nemen-nemen lah. Nggih, cepetan nemen-nemen. Cepet nemen-nemen niku yo kasihan menawa makmummu enek sing kepengin menikmati gitu nggih. Menawa makmummu enek sing kepengin menikmati salatnya. Ya, terlalu cepet ndak sida durung kober menikmati wis bar. Repot makmum niku katene rodok suwi sithik lek imame cepet ya mboten saged krana tuntutane makmum niku kudu mengikuti imam. Ngoten. Fa innaka mongko setuhune sira titik. Fa innaka mongko setuhune sira iku idza fa'alta ing dalem nalikane nglakoni sapa sira kadang wis saking cepete mbuh saking apale mbuh piye maca Fatihah niku wis makmume maca Fatihah sik entuk separo wis rukuk. Iku ya apa lek maca Fatihah sembuh ndak ngena gitu. Jadi kadang-kadang ngeten, kadang-kadang lek ndak hati-hati. Di salat jahriyah atau terutama di salat sirri. Lek wis imami salat maghrib, imami salat isya 2 rakaat pertama, oh niku penak tartil bacaannya. Wah, sedeng rakaat sing wis gaene suarane, rakaat ketiga dan keempat. Hei, kilat. Kene sik a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wis ilang pisan. Iku ya apa lek maca Fatihah wong iki. Wah, ini bahaya niki. Bahayanya kenapa lho? Fatihah niku lho syaratnya Fatihah lek pengen sah kudu njogo tasdidatnya. Njogo makharijul hurufnya. Nggih njogo panjang pendeknya karena ketika panjang dipendekkan berarti mengurangi satu huruf. Ketika pendek dipanjangkan berarti menambahkan satu huruf. Wai tasdidnya nggak dibaca, nggak ditekankan berarti mengurangi satu huruf. Sapi itu galah nih. Ketika ada huruf yang keluar dari bukan mahrotnya, artinya nggak pas mahrotnya, ketika sampai merubah makna nggak sah. Sapi itu galah nih. Aku iso maca Fatihah kita sebagai makmum bismillahirrahmanirrahim. Alon berusaha cepat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Wis ruku. Iki imam iki maca Fatihah apa ora iki. Lho maca tapi cepet koyo apa cepete. Yang penting antine enggak bisa. Enggak bisa. Hati itu penunjang, hati kudu sah dhisik. Lek kepengin sah Fatihah cara mazhab Syafi'i kudu diwaca. Lek imam mazhab siapapun membaca, wajib membaca. Nggih Fatihah niku. Ngoten. Lek makmum mazhab Syafi'i wajib membaca juga. Lah kita bermazhab Syafi'i. Kan repot gitu. Apa buru-buru mau menikmati bacaan Fatihah nggih, buru-buru mau alon-alon ngangen Fatihah, nutute sontong. Nah, ini yang harus mbuh piye carane benak nih ngeten-ngeten iki. Repot. Anehnya itu ketika wayahe ngimami ning jahriyah alon-alon. Alon-alon gitu. Artinya nutut lah biasa lah bacaannya. Yo gak enak lah yo. Gak enak. Seumpamaan biasa saja sebenarnya. Tapi wayahe sing ning rakaat ketiga dan keempat iki waduh ndak kena digundang. Lah sing medeni niku lek salat ning kene salat yang siriyah kayak zuhur mbi asar. Wah, niki. Kok ndak terkontrol wis. Ndak terkontrol bacaannya niku wis cepet-cepetan. Makmumnya mboten begitu memahami juga, akhirnya ya meneng terus. Lah ketika mengikuti mazhab Syafi'i ya mboten sah. Anten. Pundi mau nggih, dadi kudu yo standar lah nggih, standar paling tidak lek ngimami niku yo njogo adnal kamalnya nggih. Rukun-rukunnya dilaksanakan dengan sempurna. Lah itu tidak bisa ditawar. Nggih nggak bisa ditawar. Sunah-sunah yang saja mboten terlalu memperpanjang nemen-nemen yo tetap dilakoni. Ngoten jangan asal sah. Kasihan kan asal sah itu. Kadang makmum ado-ado tuh ke omah moro ning masjid gitu kan. Iya tuh ke masjid bae salat sak nyuk wis malian rugi wayahe. Kalau dalam prinsipnya wong ahli tasawuf salat itu munajat. Nggih bebisik dengan Gusti Allah. Dan itu adalah satu kondisi terhebat seharusnya. Kalau kita, sampeyan saya juga masih belum merasakan semacam itu, masih jauh berarti perjalanan kita.
Jadi sholat itu adalah satu kondisi di mana kita paling dekat kepada Allah. Artinya apa? Kalau kita mengaku jari ini kepingin mencintai Allah tenan, bahwa sholat yang itu waktu untuk kita munajat itu berbisik kepada Allah saja, kita kok cepet-cepetan teman-teman, itu kan dipertanyakan, cintamu tenan apa orang Gusti Allah? Gitu loh. Wae petuan, wae omong-omong berdua dengan Allah kok sampean kesusu-susumen. Selak ngale, selak ndang selesai, seakan-akan sholat ini menjadi beban yang harus segera diselesaikan dan sudah meninggalkan kita. Supaya supaya terbebas dari kondisi sholat itu. Kan ngoten kan cara logika nih kan. Iya kan? Ketika sampean sholat cepat itu kan berarti sampean kan ingin segera melepaskan diri dari kondisi itu. Ngoten. Mana mungkin ada orang dalam kondisi nikmat, kondisi lazat kok kepingin segera menyelesaikan atau kepingin segera keluar dari kondisi itu, nggak mungkin kan, pengen berlama-lama seharusnya, logikanya kan nggak. Paham nggak nih? Makanya para ulama itu ngendi kolakmu katanya sholat pengen menikmati sholat sunnah lewat ngimami ojo. Lu niki dalam rangka cara berpikir beliau dalam kondisi beliau itu. Karena apa? Menikmati sholat, jadi lek sholat dulu niku ndak betah beliau. Kudune sholatnya suwi. Nah, sehingga lek wae ngimami terpaksa kudu dodok dicepeti karena menyesuaikan dengan makmumi. Nah, niki aja dipahami, lek dipahami oleh kita niki karet-karet niki. Nggih, nyepetno oleh para ulama ya ndak seperti cepeti kita. Betul lho, nggih nyepetno oleh para ulama ndak seperti kita lah, kita kecowok wis nemen kebangetan. Omongane tarawih ngono waduh wis kacau wis. Tarawih itu kacau, ya kenemen kadang-kadang. Kenemen ini bagaimana? Ya itu tadi, makhorijul hurufnya tidak dijaga, tumak ninahnya enggak dijaga. Lalu ini kui percuma kamu tarawih ini. Nggih, denek gunane. Ketika rukunnya saja tidak dilakukan dengan baik. Berarti tidak sah salat kan? Lah salat lek ndak sah niku yo padha mek gak enek. Nggih, salat lek mboten sah niku padha mawon kali mboten salat. Sehingga yo cara absene sampean ngisi absen salat pun belum diisi. Tapi kalau kita sudah berusaha, kita sempurnakan, seumpama sik durung sempurna, cara ndak diterima, paling tidak kita wis ngisi absen gitu. Lek sah niku. Lek sah sik cara fikih. Sah sik cara zahir niku paling tidak kita wis ngisi absen salat. Nah, sambil terus berusaha piye amriye syarat-syarat kabulnya itu bisa kita penuhi dengan sebaik-baiknya. Ngono. Lek syarat-syarat zahir, syarat sahnya saja enggak terpenuhi, syarat kabul enggak mungkin terpenuhi. Nanti gak enak ceritane nggih, salat wis penting atine enggak ada itu. Kuwi ndak enak bedane kuwi ambek wong ndak gelem salat, ngakune sing penting atine eling Gusti Allah. Salat ndak njaga syarat rukun, jarene sing penting atine eling Gusti Allah. Kuwi padha bae wis. Padha ora ngenahi. Ngoten. Pundi wong. Fa idza fa'alta fa innaka idza fa'alta dzalik kharajat sholatuka baydoa. Nggih, musfaratan taqulu hafidzakallahu kama hafiztani wa illa kharajat saudaa muzlimatan taqulu dayya'akallahu kama dayya'tani fa innaka mongko setune sira iku idza fa'alta ing dalem nalikane nglakoni sapa sira zalika ing mungkunu-mungkunu kabeh mulai wa alaika bil mubadarah. Nggih, dadi nggih perlakuan kita kepada salat itu. Makanya saya sering mengingatkan kalian semua. Kadang-kadang wis jam 5 sore durung salat asar sik nyantai, sebagian arek-arek niku. Nggih sik nyantai, sik lungguh-lungguh, sik nyedot rokok, adus durung, buru-buru salat. Wis jam 5, coba. Ini komitmennya terhadap salat bagaimana? Nggih, kan seharusnya kalau memang dalam kondisi-kondisi tertentu krono mbuh mari nyopo, walaupun sebenarnya nggak ada alasan itu. Karena tanggung jawab utamamu sholat itu, bukan yang lain. Kesibukan liyane niku ya yo ndak iso ngalahne itu seharusnya. Tapi mungkin dalam kondisi tertentu terpaksa seumpamane wis sebagai seorang manusia cek durung iso ngedoi, tapi kondisi-kondisi tertentu kondisional tok ora bendino. Kok terpaksa sampean jam 4:30 durung sholat, jam 5 durung sholat, seharusnya ketika sampean memang sudah harus segera sholat, seharusnya kan kesusu-susu kan.
Itu ketika paling tidak sampean rumangsa ndek tanggung jawab gitu saja wis. Kan kesusu-susu. Sudah kober katanya lungguh ten cakruk sik ten jagung sik tak kober seharusnya kan. Wis jam 5 lho bayang niku. Ono dilungkas ndak sampai 1 jam lagi itu sudah habis. Kadang-kadang maghribnya setengah 6 gitu. Jam 5 sik sawan. Ini piye? Nggih, alasan apapun enggak dibenarkan itu. Demi apapun enggak dibenarkan itu. Ya kudune kesusu-susu. Nggih kesusu-susu. Lek kelas santri niku jangankan sampai sore nemen, cara zuhur sampai sore nemen, isya sampai bengi nemen, maghrib sampai bengi nemen, asar sampai sore nemen, subuh sampai awan nemen. Ndak usah koyo ngono, ketinggalan jamaah wis kesusu-susu. Ora kok nyantai, ala waktu sik suwi. Ketinggalan jamaah lho nyantai waktu sik suwi. Ini saja wis gak layak seharusnya, apalagi santri. Ngoten nggih. Dan ini akan menjadi karakter. Sampeyan ketika sik dadi santri ya wis ngenteng nih. Ketinggalan jamaah santai krana jarene waktune sik dawa. Nah, engko lek wis ndak dadi santri, artinya lek wis mulih kalau sudah bermasyarakat. Lho kira-kira apa iso tambah pateng apa kaya apa gitu. Wong sik santri ya yang lingkungannya mendukung untuk pateng saja gampangane. Itu wis ndak patek duwe tanggung jawab di situ. Apalagi ketika sudah dijiar nih, artinya dijiar niku apa jare awake dhewe kan ketika sudah pulang ke masyarakat. Wis nggak ada peraturan kan gitu, gampangannya kan nggak paham dan nih ya paling tidak ngoten kudune lek santri ngoten ketinggalan zaman kan wis kesusu-susu dia sudah ya wis kesusu-susu apalagi waktune wis karek saiki waktune wis karek setengah jam durung adus durung ngopo kok nyuwantai ini perlu dipertanyakan sekali komitmen ning salat itu bagaimana padahal itu tanggung jawab utama. Nggih, dari sekian banyak tanggung jawab kita kepada Allah yang kaitannya dengan ibadah mahdhoh niku sing paling berhubungan langsung dengan Allah ya salat itu. Nggih, sing paling berhubungan langsung dengan Allah ya salat itu. Paham mboten ini? Ngoten nggih. Lek sampean gelem nglakoni itu tadi itu memperlakukan salat sedemikian rupa, mubadarah bisolah awalal wakti. Nggih sak teruse. Sholatnya dijaga dengan baik, syarat rukunnya dijaga dengan baik dan sebagainya. Bahkan mengalahkan tentu saja segala kesibukan ketika saat sholat harus sudah kita dirikan. Ketika itu semua kalian lakukan, fa innaka mung sedene sira iku idza fa'alta ing dalem nalikane nglakoni sapa sira zalika ing mengkono-mengkono niku mubadaru ila akhirih kharajat mongko metu apa salatuka salat ira bayda hale putih. Nggih musfiratan tur padang. Takulu ngucap apa si salat ing ucapan hafidho muga-muga ngreksa ka ing sira sapa Allah Gusti Allah. Kama hafizta kaya oleh ngreksa sapa sirani ing ingsun. Tapi wa illa sebaliknya lamun ora fa'alta dzalik kharajat mongko metu apa si salat saudaa hale ireng mudlimatan tur peteng. Takulu kang ngucap apa si salat ing ucapan doya. Muga-muga nyak-nyakaken ka ing sira sapa Allah Gusti Allah kama doyakta kaya oleh nyak-nyakaken sapa sirani ing ingsun. Jadi ketika sampean memperlakukan sholat dengan sedemikian spesial, utama ngoten niku, sehingga kesibukan apapun yang saat itu menghalangi sampean tinggalkan demi sholat. Nggih, apalagi lewat istiqomah salat awal waktu, pokoknya awal waktu wae sholat apapun yang kesibukan harus saya tinggalkan. Ini harus saya tinggalkan, mbuh rapat, mbuh apa, wis niki berat niki. Awan dadi wong gede, dadi wong cilik. Dadi wong cilik go rapat arep rapat siskamling mawon wis ndak patek salat. Oh, mending dadi wong gede nek meeting tingkat internasional wah wis biar. Ngoten wis biar. Jadi ketika sampean memperlakukan sholat dengan sedemikian rupa, jadi memprioritaskan sholat dengan sedemikian rupa, menjaga hak-haknya sholat dengan sedemikian rupa, maka ketika sampean selesai melaksanakan sholat, sholat itu akan keluar dari dirimu, okay, berbentuk cahaya putih yang begitu terang, yang kita tidak tahu, mripate awake dhewe gampang ora ketokan. Ngoten nggih. Jadi kalau kita nggak tahu, tapi itu diceritakan. Orang-orang tertentu dan apa nggih, itu termasuk barang gaib. Nggih.
Dan dia berkata, dia berdoa mendoakan kita kepada Allah, semoga-moga Allah menjagamu seperti halnya engkau menjagaku. Semoga Allah menjagamu, memeliharamu, menjaminmu, memprioritaskanmu seperti halnya engkau menjagaku, memeliharaku, memprioritaskanku. Jadi lek ndelok niki diwalik, lek kepengin diprioritaskan Gusti Allah, kepengin diperlakukan baik oleh Allah, perlakukan sholatmu dengan baik. Prioritaskan sholatmu mengalahkan hal-hal yang lain. Paham? Karena sholat ndonga nih. Tapi ketika tidak demikian, ketika kita epeh ning sholat, kita enggak begitu merasa santai saja durung sholat sampai waktu ini mentek sak pitunggalane. Kadung sholat misalnya waktu wis mentek, wis sik Jawa agungan ngono adus sawi sik guyon sak pitunggalane, maghrib kurang 10 menit baru sholat asar, sholat sak nyuk. Seret wis. Allahu Akbar, ndak ro apa-apa murmur salam. Lho. Cepet men lek sholat. Lho yo nggih ngapal. Lho lancar nggih cepet Gus. Sing mboten cepet kan sing geratal-geratal. Sing durung lancar. Iya lek setoran adoman. Ya setoran adoman ngono sing lancar cepet, sing gerotal-geratol ya suwi. Wen adoman tenan. Ora setor. Mengkane cepet. Mung jenenge ora setor. Jadi ketika kita memperlakukan meremehkan sholat kita, mudah menyia-nyiakan sholat kita, belum sholat tenang-tenang saja. Waktunya sudah hampir habis, wantai saja, kadung sholat tenan, wes ndak karu-karuan, cepet-cepetan, syarat rukunnya nggak begitu dijaga, apalagi adab dan tata keramanya. Maka sholat itu keluar dari diri kita berbentuk cahaya, bukan cahaya nggih, tapi berbentuk perkara hitam pekat, hitam peteng pisan, coba hitam sing peteng, berarti hitam pekat yang dia berbicara, dia berbicara mendoakan sampeyan. Ya Allah, sia-siakan dia seperti halnya dia telah menyia-nyiakanku. Paham? Jadi awake dhewe lek menungso niku rumangsa disia-sia ning Gusti Allah, yang perlu didelok, perlu dievaluasi salat. Jangan-jangan kita menyia-nyiakan salat. Bendino menyia-nyiakan salat, bendino pisan kan salat itu mendoakan kita. Paham betul ya? Bendino pisan, setiap saat juga sholat itu selalu mendoakan kita untuk disia-siakan oleh Allah. Jadi perbaiki sholat, perlakukan baik sholat, prioritaskan sholatmu. Kan mudah ini tuh ngene kira. Nggih mudah ini. Waqat qala lan teman-teman ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi sholatu wasalam, laisa lil mar'i min sholatihi illa ma aqala minha. Laisa ora ana iku lil mar'i kedhe awak-awakan min sholatihi saking sholate si mar'i apa illama kejaba perkara akola kang angen-angen sapa si mar'i ing ma minha saking sholate. Seseorang yang melakukan sholat itu tidak mendapatkan apapun dari sholatnya kecuali apa yang hatinya hadir di dalam sholat itu. Artinya gini, kita sholat zuhur 4 rakaat dari mulai takbiratul ihram sampai salam, itu yang akan bermanfaat untuk kita, untuk akhirat kita di hadapan Allah kelak. Itu terserah sebatas mana di dalam sholat itu hati kita hadir. Kok dalam 4 rakaat itu hati kita hadirnya hanya dalam 1%-nya tok, berarti sholat itu yang manfaat untuk kita 1%-nya tok. Awake dhewe hadir, hati ini teko, hati ini melu sholat pas takbiratul ihram tok, krono nek niat jero hati Allahu Akbar, niat tok. Maka yang sholat kita kelak di akhirat itu akan mendapati sholat kita yo niat itu. Lho Gusti, sholat kok ngeten iki tok Gusti? Sholat itu kan diibaratkan nanti sebagai wujud, kalau makhluk itu seperti halnya manusia. Nggih, apa jenis syarat rukun niku ya situ anggota wajib niku. Kepala, tangan, badan, kaki. Paham? Ketika syarat rukunnya enggak ada, kalian delok sing enggak enek niate dan endase. Ngoten dan seterusnya. Ngoten. Lah khusyuk niku napa? Khusyuk niku napa jenenge? Ruhnya.
Dalam satu riwayat sebagian ulama mengatakan semacam itu. Yang sehingga ketika kita sholatnya nggak khusyuk blas, tapi sah cara sholati, rukun syarat rukunnya baik semuanya, tapi sik durung iso khusyuk blas, berarti sholat kita hanya berbentuk onggokan-onggokan mayat tanpa nyawa. Ini nek gunane. Seperti halnya sampean besok les nyawamu gak enek, jasadmu gak enek gunane. Nggih, jasadmu gak enek gunane wis. Saiki sik urip kok yo tebar pesona sak pitunggalane ya to. Wis mati gak enek sing gelem kok barengi. Lah mus mati nyawane gak enek sing gelem barengi dibarengi sampean. Gak gelem. Wis gak enek gunane. Gitu. Kok syarat rukun gak terpenuhi karena ndelok syarat rukun sing ndi, oh berarti ndenek ndase, oh berarti ndenek tangane, oh berarti ndenek sikile, sak pitunggalane. Kembali pada dawuh Kanjeng Nabi niki, sebatas mana salat itu akan bermanfaat untuk kita kelak, maka sebatas hati kita hadir di situ. Jadi lek sampean full mulai takbiratul ihram sampai salam kita khusyuk terus. Walaupun sulit ya mesti kelas awake dhewe kangelan nggih. Siapapun kesulitan mangkane kudu dilatih terus. Nggih kabeh wong kangelan awalnya. Kita salat niku sampai enek ucap-ucap lek awakmu kelangan duit lali ndekek kontak, lali ndekek apa salat to. Engko ora kelingan. Iki duduk masalah fadilah salat kok utamaane salat iso ngilingne iso nduduhne awakmu barangmu sing ilang bukan. Kon lek salat itu sampeyan lebih fokus mikir niku. Duduk mikir salat mikir liyane salat niku lho. Ngoten, tas Allahu Akbar. Walah ning kono kontak mau kelingan. Memang semacam itu. Lah itu kudu dilawan ngoten. Itu kudu dilawan. Nanti kalau mulai takbiratul ihram sampai salam sambil khusyuk terus hati hadir terus, maka berarti salatmu itu utuh 100%. Tapi ketika kita hadirnya hati hanya pada saat takbiratul ihram pas niat niku tok, maka berarti salat kita hanya wujud niku tok. Sak titik niku tok. Liyane gak enek, buntung. Ndas tok gitu. Wamut bengi-bengi dipethuki ndas tok. Engko wayu. Oh, wayu wis gak enek sampean mulai urip tak tau ndas ayu koyo ngono kuwi. Tapi ndas tok. Jajal. Piye kira-kira? Hah? Mesem, iya mesem. Tapi ndas tok. Wayu rek. Ayo pengen do. Apa kira-kira kan? Mbok bawel gitu. Eling wis salam tok, yo telapakan sikil tok ndasmu, kok ndasmu salatmu. Wapi. Tapi gol telapakan sikil tok. Itu kita haturkan ke Allah, itu yang akan kita persembahkan ke Allah. Gusti Allah, ngoten niku nggih. Tadi wis kudu dipelajari terus. Ngenten nggih dipelajari terus, dicari terus piye amri awake dhewe iso salat khusyuk. Ngoten. Titik waqala lan ngendika sapa Al Hasanu Al Basri sapa Imam Al Hasan Al Basri rahimahullahu taala. Kullu sholatin la yahduru fiha al qalbu fahiya ilal uqubati asra'u. Waduh. Nah iki sampean ngaji kitab-kitab sing ngono-ngono kuwi mau. Nggih ngaji kitab sing ngono-ngono kuwi mau. Lek ndak dibimbing, ndak ira salat ngono. Coba sampean lungokne dawuh Hasan Basri niki. Kullu sholatin utawi saben-saben salat la yahduru kang ora bisa hadir fiha ing dalam salat apa al qalbu ati. Fahya mongko tawi salat ilal uqubati maring siksa iku asra'u luwih cepet. Oh, coba. Salat yang hati tidak hadir di dalamnya, salat tersebut lebih mendekatkanmu kepada siksanya Allah. Kan mending ndak salat. Malah nyepet nih siksane Gusti Allah asra'u. Utamane napa asra'u? Luwih cepet. Lebih mempercepat. Dadi gambar sampe kepengin golek jalan pintas menuju neraka. Salat ndak khusyuk kan ngono gambaran kaya-kayane. Secara lahiriahnya, makna lafzinya. Ya karena apa rek lek cara wong ahli tasawuf, cara beliau, bayang nih. Kita salat itu munajat. Munajat niku bisik-bisik rek. Lek jenenge bisik-bisik gek cowodeg banget. Nek enek ceritane bisik-bisik adoh karo arek wedok-wedok rawami. Kuwi bisik-bisik jare, tapi kancane krungu kabeh.
Lha jenenge bisi-bisi ku cedhek nyedhek ning kuping. Nggih, suwan dililihi. Sampeyan bayang nih, ojo bayang nih pangeran tapi nggih. Contoh saja nih, saya wis gampang wis krana ngeten iki mudah difahami. Nggih, sampeyan wis ndak usah dhuwur-dhuwur, bisiki aku gitu. Bisiki aku nyedhek ning kupingku. Kira-kira kamu lek ngomong piye kira-kira? Woi, ojo ngono kuwi. Amin, ngono ngono kuwi mangkane amin. Aku gregeten aku amin ngawur. Amin, ngono kuwi. Hoi. Aku bisik-bisik ning Gusti Allah. Masa sampean bisik aku. Pilang. Amin, ngono kuwi. Ayo, kira-kira aku piye? Kira-kira apa yang akan saya lakukan itu? Cara sampean dibisiki anakmu itu. Sahabat ini. Kayak ngono gitu lho. Sampean ngomong begitu dekat dengan seorang kiai, kemudian sampean bener ngomong, sing diomong ini bener kabeh, apal karo kan, apal bukan ngomong nih. Tapi sampean mbek pelengak ngene. Ning ngarepmu kiai, ngomong ning kiai. Anu yai, kula tujuan kula mriki wau nggih silaturahmi ya. Nggih sepindah silaturahmi kaping kalih kula anu yai. Ya kiaimu ning ngarepmu cedhek itu. Sampeyan ngono ki pelera niku. Ayo kira-kira ning Pak Yaya mu dongakne apa diidoni kira-kira. Batin yai, lek encene awakmu ndak ngajeni aku nyopo moro ning aku pisan. Ndak usah moro. Kan ngono kan? Moromu ning kiai malah justru mendatangkan kemarahan kiai karena ndak adabe. Moro getun, mau podo-podo ndak usah moro pisan malah diseneni kan ngono kan. Paham ndak iki? Nyopo dadak moro berarti diseneni aku mau ndak usah moro ndak usah diseneni wae. Ucapan semacam ini yo salah ya salah, bener ya ora bener. Sing bener pripun? Moro ning kiai tapi njogo ada. Kesalahanmu duduk moro ning kiaimu itu duduk moromu ning kiai duduk. Kesalahanmu ndak duwe tata krama ning ngarepe kiai. Solusine ojo ndak moro pisan. Bener sampean ndak bikin marah kiai gara-gara adabmu sing salah ki mau enggak bener enggak itu. Tapi sampean yo apa jenenge membuat marah kiai gara-gara apa? Diceluk ora gelem moro. Paham ndak nih? Lu azan kan nyeluki sampean kan? Daripada aku sholat ndak usuk malah diseneni Gusti Allah, lho sak sholat pisan. Lho kamu diseneni diceluk bolak-balik ora panggah ora gelem mo. Ora gelem moro. Seneni gara-gara ora gelem moro. Lho pripun Gus moro ya diseneni Gus. Lho moro akmu diseneni duduk krana moromu. Tapi krana pas wae akmu moro sowan ning kiai itu tidak ada adabnya, tidak ada akhlaknya. Berarti lek ndak diseneni yo diceluk moro dengan jaga tata krama. Lah bagi wong sing ahli tasawuf, sing wis memang ahli tasawuf tenan, tata krama sing paling utama ning jero salat niku adalah hudurul qalbi. Paham mboten? Karena yang dinilai sing paling utama oleh Allah di samping jasmaninya kudu sah, yang paling dipertimbangkan utama niku adalah hatimu itu, rohmu itu, jiwamu itu. Karena kelak yang mempertanggungjawabkan jiwamu nek dudu jasadmu. Jasadmu itu pendem pisan. Gitu. Jasad kita ketika kita mati dipendem, yang akan mempertanggungjawabkan di hadapan Allah itu jasad apa namanya? Rohani kita, jiwa kita. Lho kok madhep Gusti Allah jiwane di gowo nyandi-nyandi, jasate sing didepne Gusti Allah. Sehingga apa? Adab sing paling elek ketika madhep Gusti Allah ya ketika pada saat sholat itu hati kita mikirne perkara liya. Apalagi mikirne perkara dunya, apalagi mikirne maksiat. Apalagi mikirne hal-hal yang Allah benci. Dunya, kemaksiatan tapi tunggalan. Sampean mikir nih perkara api kalau enggak datang di dalam sholat artinya hatimu tidak ikut terlibat di dalam sholat. Mikir nih perkara api tapi di luar sholat itu saja sudah enggak baik. Karena menduakan Allah gitu loh. Karena sampean berpaling dari Allah gitu loh. Gampangannya ngomong ngoten lah. Ngerti? Hah? Maksudnya apa ini perkara api tapi duduk dari kaitan dengan sholat itu tadi sampean Allahu Akbar baru ngeling-eling apalan sing tas katene sholat itu lho apalan untuk siji lali-lali kenteng pada sholat Allahu Akbar ngeling-eling wah
Wah, wow, padahal sing dieling ini duduk uang mau. Pertama nih, sing dieling wow, ya temu. Nah itu kan perkara baik tadi, ngiling-ngiling ilmu ya kan. Tapi nggak apik malian. Karena apa saatnya itu bukan ngiling-ngiling liyane. Pada saat sholat itu sampean kudune apa? Hatinya itu khusyuk, ngangen-ngangen maknane sholat. Nah, ngono lho. Lu mboten paham lho Gus maknane Fatihah. Lah iki pentingnya ngaji, pentingnya belajar, pentingnya dadi wong ngerti. Artinya apa? Semakin kita tidak tahu ilmunya, semakin jauh awake dhewe harapan kita untuk khusyuk di dalam sholat. Krana sing diarani khusyuk niku hudurul qalbi. Hudurul qalbi itu artinya apa? Atine ngangen-ngangen isine sholat. Kandungannya Fatihah apa? Kandungannya doa iftitah apa? Kandungannya sujud itu apa? Lho lek tidak ngerti ilmune blas ora bakal iso khusyuk. Eling Gusti Allah tok. Allahu Akbar Gusti Allah, lisannya ngomong Fatihah, artinya eling Gusti Allah tok. Itu salah dalam sholat. Enggak ngono sing diarani hudurul qalbi itu bukan itu. Paham? Ngaten lagi. Oh, sebetulnya eling Gusti Allah enggak bisa. Enggak semacam itu yang paling ideal. Ini podo-podo sing penting eling Gusti Allah enggak usah sholat itu mau. Ngaten. Lah, kondisi sholat ini kondisi khusus. Nanti zikir khusus sehingga enggak cukup sing penting eling Gusti Allah enggak cukup, tapi eling Gusti Allah dengan media sholat tadi itu. Paham? Ngaten nggih? Iki terus terang kula dhewe sik iso nerangne cerita teorine para ulama tasawuf untuk supaya kita bisa khusyuk di dalam sholat. Nggih, prakteknya ya belajar pisan. Prakteknya belajar pisan, omone kada tanggungan, ora arek durung setor lu mikir, wah iki nutut apa ora setoran nih. Tapi aku besok lihat Senin Gusti Allah tak seneni sampeyan. Lho sing gara-gara ngeten iki arek-arek lho Gusti. Arek-arek niko jenengan pentung. Ya Allah. Ngeten nggih, paham mboten? Jadi kudu diusahakan terus. Jadi ketika di dalam sholat hati kita tiba-tiba mengingat satu perkara yang tidak ada kaitannya dengan kondisi kita di dalam sholat itu, ya kudu dilawan, ojo dituruti. Ini sering saya sampaikan. Nang jero sholat moro-moro kelingan opo gitu. Lawan. Artinya lawan itu hilangkan, kembali ke sholat. Gitu. Ojo dituruti. Yang sering itu kita dituruti malah nikmat gitu di dalam sholat. Mikir macam-macam nikmat gitu. Sampai imam ruku sampai durung maca Fatihah kadang lali. Kenapa? Keasikan mikir macam-macam iki mau. Masya Allah, mudin ini. Kullu sholatin, paham nggih maksudnya dawuh Hasan Basri nggih. Dadi kullu sholatin la yahduru fi al-qalbu fa hiya ilal uqubati asra'. Di sholat yang tidak khusyuk itu, yang hatinya tidak ikut hadir di dalamnya, itu justru lebih mempercepat datangnya siksane Gusti Allah. Tambah bati megel-megelne Gusti Allah. Berarti ndak usah sholat pisan, yo sholat to tapi sing khusyuk. Ngono lho. Ojo ngenteni khusyuk baru sholat, ndak kira khusyuk. Wong awake dhewe sholat ket bahaya, panggah durung khusyuk sampai saiki. Apalagi sampean katene ndak gelem sholat ngenteni khusyuk. Lah kapan? Kita latihan sudah kembiyane durung dadi-dadi. Ngerti? Wa qala ngendika pundi wau? Wa syaitanu la'anahu Allahu ta'ala harisun ala ayyusghilal mu'mina inda sholatihi hatta annahu yaftahu lahu inda qiyamil shalah minal hawaij. Ya ini yang saya katakan tadi. Kontak ketemu. Ya STN ketemu. Duit loh, sing mau ndak duwe loh dipikir yang jodoh salat ketemu. Nembut duit sing dine. Wa syaitanu lan tawi setan. Ya, tiba iki rek rahasia nih. Wa syaitanu tawi setan la'ana muga-muga nglaknati ing setan sapa Allah Gusti Allah. Muga-muga dilaknati Gusti Allah setan iki. Ndak apa-apa kita ndongakne Gusti Allah, ngoten Gusti Allah. Ndongakne setan dilaknati ndak apa-apa. Ngoten ojo berbaik-baik dengan setan sampean. Dong kok katanya Gus kalau kita terlalu benci pada setan nanti loh, kalau sampean ndak mau benci ning setan kate benci ning sapa?
Memang setan itu makhluk yang harus dibenci. Ngoten nggih? Memang setan itu makhluk yang paling dibenci karena dia yang akan terus mengganggu kita dari luar untuk melakukan hal-hal yang bertentangan dengan perintah Gusti Allah. Kalau kita nggak benci setan, terus mau kita apakan setan ini? Yuk kolaborasi, Gus. Boleh kolaborasi berarti awakmu yo bolone setan. Karena yang bisa, tapi duduk setan. Yang bisa berkolaborasi dengan setan berarti ya bolone setan, Rek. Yang bisa bermitra dengan setan berarti ya bolone setan. Nggak bisa ditawar ini. Wasyaiton utawi setan la'anahullahu ta'ala iku harisun iku perkara kang ngungseng berambisi ala ayus gila ing ngatasé yen to nungkulaken sapa si seton al mukmina ing wong mukmin inda sholatihi ing dalem salate si mukmin hatta annahu sehingga sedone si setan iku yaftahu buka sapa si setan lahu maring si mukmin inda qiyamihi ing dalem nalikane jumenengi si mukmin ila sholati maring salat buka minal hawaiji saking pira-pira kebutuhan wa yudzakiru lan ngelingaken sapa si setan hu ing mukmin asya ing pira-pira suwiji-wiji minal umuri kang saking pira-pira perkara allati rupane si umur tahummu kang apa nggih nyusahaken to mrihatenaken apa si allati hu ing mukmin fi dunyahu ing dalem donyane si mukmin lam takun kang ora ana apa si asya lahu kedue si mukmin qabla salat ing dalam sadurunge salate iku ala balin tetep ing ngatasé ati. Lawa qasdullah ini utawi tujuane setan kang den laknati mau bidzalika kelawan mengkunu yuzhilul mukmin inda salatihi ila akhirih iku ayus gila yang tonongkolaken sapa si setan hu ing mukmin fi salati ing dalam salate si mukmin anil ikbali saking madhep alallahi ing atase Gusti Allah. Hati an iki maknani andoh saking madhep nggih alallahi ing atase Gusti Allah. Wal huduri lan saking hadir ma'ahu sertane Allah fiha ing dalam salat. Komarin atau tak terus nih. Wa idza lam yahsulan ing dalam nalikane ora hasil. Lahu kedua si setan laknatullah tadi itu. Zalika ing mengkunu yuzgilahu fi sholatihi anil ikbali ala Allah fa innahu mongko setuhune fata ya fata ngeten nggih fa in apa fatahu niku fa wa idza lam yahsullahu dzalik cara fa'inahu terus al-iqbalu gitu. Wah, iku. Sini. Dzalik Fata mongko pot hu ing mukmin apa ibalu madhep minallahi sanging Gusti Allah. Wa rubbama jalan terkadang metu sapa si mukmin min salatihi sanging salate mukmin makzuron hale dosa. Walidzalik kemarin ngeten. Dan setan itu, setan yang mudah-mudahan selalu dilaknati oleh Allah, itu selalu berusaha keras, berambisi sekuat-kuatnya untuk menyibukkan seorang mukmin di dalam sholatnya. Ini sering saya jelaskan. Saurungi kita menjalankan sholat, setan itu sudah beraksi untuk menghalang-halangi kita menjalankan sholat. Piye amriya awake dhewe ndak sholat. Atau paling ora piye mriya awake dhewe nunda-nunda salat. Alangku ae. Itu setan itu main itu. Setelah ternyata setan gagal karena sampean panggah budal salat. Dia nggak berhenti untuk mengganggu kita. Saat kita di dalam salat, setan nggak meninggalkan kita.
Setan beraksi di situ dengan cara apa? Dengan cara menyibukkan kita dengan membuka pintu-pintu kelupaan kita, sehingga kebutuhan-kebutuhan jadi itu perkara-perkara hilang, perkara-perkara yang tidak ada di pikiran kita, harus dipikir gak ketemu sebelum sholat, neng setan dibuka nih kowe. Didudune kae lo kontakmu ning kono. Ngoten. Kae lo anumu ning kono. Inspirasi ditokne ning kono rek. Sampeyan mau gawe bulet ora hasil bangkrut mikir njulu salat. Dikai solusi ning setan iso. Ojo kegayaan amu, wah saya entuk ilham dari Allah. Apa pae salatmu didudune Gusti Allah, engko kon mau gawe ngene. Kuwi duduk Gusti Allah kuwi. Cok ngawur. Ngoten nggih. Oh aku engko kongkon anu nang salat mau entuk ilham moro-moro makdeg itu ketemu kongkon mlaku rono engko lek anu. Itu bukan ilham itu setan itu. Membukakan hawaid kebutuhan-kebutuhanmu yang sebelum sholat belum terpikirkan, kemudian yang setan dibuka akalmu, hatimu dibuka untuk menemukan itu. Dalam rangka apa? Ben kita menyibukkan diri untuk memikirkan itu, hati kita fokus merono, lali kalau dalam kondisi itu kita sedang menghadap Allah. Nah, ini akeh wong GR keliru niki. Rumangsa entuk hidayah, rumangsa entuk ilham ning jerone sholat. Padahal yang gara-gara itu dia suhul, dia itu berpaling dari sholatnya. Paham betul? Ngaten nggih? Bun, ini maksudnya niki insyaallah ngoten wa idza lam yafsulahu dzalik fa innahu alibal min Allah. Jadi ketika setan tidak berhasil mengganggumu atau menghalang-halangimu untuk sholat, paling tidak ketika sholat pun awake dhewe atau setan berhasil memalingkan perhatian kita pada Allah, dari Allah menuju perhatian-perhatian yang lain. Jadi sadarono ngoten niku. Makanya tadi itu yang sudah saya ceritakan di depan itu. Jadi biasanya kita lali ndek opo teng pundi gitu, wah sholat kelingan. Ya itu aksinya setan. Dan gini, kuwi aja dituruti lho. Piye hilangkan, abaikan, kembali fokus neng salatnya sampean. Pas wae Fatihah, fokus neng Fatihah hatinya. Makanya diangen-angen maknane mulai bismillahirrahmanirrahim. Ati ini ngangen-ngangen maknane bismillahirrahmanirrahim. Itu kan butuh waktu nggih, butuh makanya alon-alon gitu. Lek kelas awake dhewe enggak bisa dianu niki. Ini betul kelas wali-wali di Gusti Allah ngoten seret gitu, dia sudah bisa menikmati gitu. Nah, kalau kita ini maca Quran cepet, maca Fatihah cawo bismillahirrahmanirrahim, kira-kira apa ya atine iso ngangen-ngangen maknane. Alon-alon ora iso. Krono ndak iso, duduk krono piye. Apalagi cepet. Ngoten nggih. Dadi mangkane ya kudu nggih tartil lah. Tartil koyo sing nang TV-TV lek ngimami ngono kae lah gitu nggih. Tapi ojo wae jahar tok. Wae jahar ku enak-enakne gitu ya, tuh enak bismillahirrahmanirrahim tuh enak-enak sampai ngene-ngene. Iku sambat tali salat lho ya. Karena gerakan kepala lagi dianggap gerakan anggota badan yang mustakil, yang sehingga dihitung 2-3 gerakan ke atas itu bisa membatalkan sholat. Meskipun kalau enak-enak nih, sampai terjadi gerakan yang 3 kali ke atas. Wah enak-enak nih, wah sholat siri coba peti bae. Nah, saiki sholatmu demi apa itu? Ya sholat hidupkan dulu. Cek. Kurang penak ki. Nanti sholat nanti konser. Sebenarnya boleh cek. Sholat kok ngono. Pundi kok. Warubama kharaja lan terkadang metu sapa si mukmin min salatihi saking salate mukmin makzuran hale dosa. Kadang-kadang kita salat itu, selesai salat justru membawa dosa dari salat itu, Rek. Ya kok iso ning jero salat malah dosa gitu. Ya tadi itu kita enggak khusyuk. Kita berpaling dari Allah. Paham enggak nih?
Wis padha lah sampean mari sowan ngene kiai, keluar dari rumah kiai, ndak malah entuk sanjungane kiai, malah megel-megelne kiai, kan padha ae. Ah, mar kulo alumni sing ora tau moro ning kiai iki wis mending aku ora tau ngetok pisan aman ora tau diseneni. Sampeyan wateng sowan ngene kiai. Ngene kiaimu wateng seminggu pisan teko. Tapi yang metu kon dalem kiai mesti dipot seneni mau pegel kiai Mas. Dan gregeten nang apamu kiai itu. Loh, sholat itu juga semacam itu. Kadang-kadang kita sholat keluar dari sholat itu, setelah sholat malah bikin marah Allah gitu, malah bikin dosa di dalam sholatnya. Karena nenek tata kromone tadi ning sholat. Oleh karena itu, nah, tapi ingat nggih, ndak oleh baleni sholat ini, kecuali dengan syarat-syarat i'adah niku. Kalau rumangsa sholat umum kurang khusyuk ya jadi. Tapi sholat neh, sholat zuhur neh itu. Waduh, yang sampeyan di rumah-rumah ini ndak boleh. Ya nggak boleh. Kecuali memenuhi persyaratan i'adah baleni sholat niko. Syaratnya salah satunya sholat yang kedua harus dilakukan dengan berjamaah. Di imaman kana umakmuman seterusnya. Sholat sebelumnya jadi imam atau enggak, ada jamaah baru sambil ikut sholat lagi nggak apa-apa. Tapi kalau sholat baleni sholat kalau dalam rangka kurang puas dengan sholatnya sebelumnya nggak boleh. Kalau mau memperbaiki bagaimana? Ya neng sholat rotibnya, ya neng sholat berikutnya. Paham betul? Hah? Dan baru ketika ada syarat rukun yang nggak terpenuhi memang wajib dibaleni dalam fikihnya. Ngeten. Kecuali mengikuti pendapat dari selain mazhab yang mengatakan bahwa khusyuk niku termasuk syaratus sihah. Oh, berat ya? Ndak khusyuk ndak sah. Ini berat pol iki, moro kelingan sithik lho. Sapa dan kayak enak blas. Nah, ning jero salat iki contoh lho. Contoh aku ndak kelokne lho ya. Ning jero salat masuk. Mak senek gitu, kelingan hatian kok kayak ngono. Loh, aku sholat lali, langsung ngusuk, batal wis. Ya kan peyok. Yo ndak sida sholat ngelek melu pendapat sing niku berat sampeyan. Muhadzab Syafi'i mboten. Jadi kadang-kadang kita sholat itu di dalam sholat justru melakukan perbuatan dosa. Ojo dibayani bro, mosok sholat ambek nyolong ya enggak. Ya tadi itu di sholatnya kita berpaling dari Allah, berpaling dari sholatnya. Oleh karena itu walidzalik lan krona arai mengkunu rubbama kharaja min sholatihi ma'zuran istahabba milang-milang bagus, milang-milang sunnah. Nah ini sing tidak dipahami oleh wong-wong salafi. Sunnah Rasulullah sunnah Nabi enggak. Sapa ulama para ulama rahimahumullahu taala mugi melasihum ing para ulama Allah lillahi maring lil musolli maring wong kang salat ayyaqra ing yen to maca sapa si musolli indad dukhuli ing dalem inda iradati dukhuli ing dalem nalikane ngarepaken mlebu fi salat ing dalem salat ing ucapan kul a'udzu birabbin nas utawa ing surat kul a'udzu birabbin nas tahassunan krana kersa minasyaitoni saking setan ar-rajimi kang den ranjam. Oleh karena kadang-kadang kita salat itu keluar dari salat kadang-kadang sik dosa barang. Ning jerone salat kita sik dosa barang gara-gara hati kita yang enggak hadir tadi itu, maka para ulama mensunahkan untuk apa? Untuk sebelum salat kita beristiadzah dulu. Nggih berta'awudz dulu, membaca surat An-Nas dulu, membaca Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi yahdurun, tapi ojo dawa-dawa. Kadang-kadang imam sembarang sing diwaca kate salat. Suwian kuwi mbek salate. Ora kanggo gitu bacaane. Itu dibaca dalam rangka untuk itu. Nggih seperti halnya maca usolli, dadak ditakoni hadise, Kanjeng Nabi apa maca usolli. Lho, kita apa nggih membaca usolli niku hukume mustahab. Ben beda dengan sunah-sunah itu nggih. Mustahab, mandub nggih niku perkara yang baik. Dalam rangka apa? Bukan karena itu dikongkonkan, diperintahkan oleh Rasulullah perintah sunnah, bukan. Tapi itu sebagai wasilah, sebagai sabab supaya apa? Kita lebih khusyuk di dalam sholat, supaya membantu hati kita nanti hadir pas wayahe niat sholat. Nah, lil wasail hukum maqasid, ndak tahu belajar kuwi gara. Dan itu tidak wajib. Sampingan tanpa maca usolli pun hatimu betul-betul iso eling kon ning niat itu salah. Enggak masalah. Itu bukan niat. Itu hanya membantu hati supaya fokus ning gene niat saat takbiratul ihram. Paham? Maca surat Al-Nas, dosa ditakoni dalil.
Wong itu bentuk doa kita, minta perlindungan kita kepada Allah supaya dalam sholat kita dibebaskan, diselamatkan oleh Allah dari geridu-geridune setan itu loh. Paham betul? Hah? Betul nggih? Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alaika sallallahu Muhammad.